Fire, tre, to, en. Nu, julemand! Fredericia. Vi kører nord. Fuldstændig. Kisamø. Aquta. Nuan, alianai. Massakkut hotelissarput ujarujuulerparput. Ui. 10 minutsit maanngaanniit naatsorsuutigaarput. Naluarput sumiinnersoq. Okay, sumunngarfissarput paasivarput. Misigisimavit. Nuan, illoqarfiit nutaat takullugu. Ja. Soorlu juullerpalunneraartoq. Aa? Illoqarfeeraannguaq nippaak. Maani pitunersaanngussuuvoq maani. Skøjtertarfik. Jo. Jo, immikkut skøjtertarfeqarput. Like, what? Nuliassarsiorluni maanna aartaarluta maanna peroriartortilluni. Like, makes me wanna find a wife, get some kids, and raise them here. Vejlemi. Allaanngilaq aamma Københavnimiinnani. Allaanngilaq. Sådan det, Øst-København, men Simi aamma aajuku arkitektur. We got stars and shit. Woo! Saarput. Ja, tassa maanngartussaagunanngikkaluarama alla assiliisussaagunaraluarama kisianni tikissinnaannginnami Hans Peter Pye. Taava paarlakkallariga. Taava 251, 251. Naasimassaaq. Jap. Kisianni pulluarpugut Vejlemut. Inissaqarpugullu aamma. So, that's a good thing. Holy shit. Hey, damn, man. Are you kidding me? Yo, double beds. And it has echo. Echo. And we got couches and shit. God, they're going. We got sofaqarpugut marlunnik arlaat pulaarusukkut, like, hvis I vil gerne have psykologtime imaluunniit have a group talk, just get in here. Maanna periarlusi and we'll have a talk. Like, this thing is huge. Yo. Yo, ilitsinnitullu assigiinnapaarpaam. Ammaluusaannarluni. Just bare. Unaluunniit hotelværelse initsinninngaannianginera. Like, that's crazy. Pisattugut ililaarlugit imaassinnaavoq arlaannik neriartupalluttunga. Kisianni inissilluni nuanneqaaq taava aqagu immiussilluta aallartittussaassaagut. Angalanerput like, nuannertarpoq takuat, like, the sunset, that's amazing. Ja aamma iluaq soorlu. Taamaattumik takujuinnermut aamma Københavnimi tiip illuinnapajaajugami taavalu orpiit taava nuna takulaarlugu seqineq tarriittoq. Taava qamunga immersuilaarnaq iluaq. Anguaq alakkalaarpaa allami ineqarami avani, avani, avani. And yeah, it's gonna be fun. It's gonna be fun. Ja, godmorgen. Ullumikkut ulloq aappassaat maani Vejlemiinnitsinni. Nuttakkakkua panerseqqammerikka. I don't know. Iteqqaanilaariarama immaqa isikka pullaqqaasimmata toqqoqqalaarikka. Kisianni immiussiartuliippunga oqaluffimmut. Taava hotelinngorpunga manna. Skolehjemmitsinninngaanniit inittulerusa. Nå, immiussillunga aallartiliippunga. Taamaammat immaqa naluara vloggiliussanerlugu julehilsen. Soorlu arlaatigut ikunga arlaannik filmiliullattaallunga. Misilissavara aamma 4-5 tiimit atatiinnangajavillugu suni tamani ujaarleqattaartussaagatta aamma ulipiinnangajavittussaavugut. Kisianni ullormut pisussat nuannerniarpasittorujussuupput. Aamma aana takusinnaasarsitut. Silangiusittorujuuvoq Vejle. Vejle. Tassami allaanngilaq Sisimiut orpilik. Taama illoqarfimmiilaaratta ippassaq nuannerpasittorujussuuvoq aamma. Der er masser af skulpturer, taavalu sorpassuarnik imaqarpoq, statue, soorlu kultureqarpasittorujussuupput maani Vejlemiittut aamma. Saneqqutannguaq aamma nuannertorujuupput. Nipaattorujuuvoq Københavniminngaanniit nipaannerujussuuvoq. I like that. You know, I like that. Arferup sorpia isumaqarpoq qangarsuaq uulia nassaarineqanngikkallarmat taava arferup orsua. Nuarsuaq tamakkiusallugu qaammaqqutaallugu kialaartitsinikuuvoq. Immitsinnut immikkuulluinnaq ittumik ataqatigiiffeqaratta nukittorsaataalluartumik. Qujanaq. Ukiutoqarsiorluarisi. Oh yeah, oh yeah. Ja, ippassaq juullimi inuulluaqqusineq nuanneq. Like, aatsaat taama misigivunga imaallaat ilaquttat kammalaatillit takuakka. You know, I feel wholesome. Isumaqarpoq soorlu qamuuna tarnikkut nukissaneqqiusallutik soorlu misiginarpoq soorlu motivereqqilaarluni nukissaneqqilaarluni soorlu piumassusineqqilluni allamik suliaqaqqinnissamut, asserooqqinnissamut. All around energy. The energy was great. Nuann. Aamma soorlu qujamasappunga taamatut iliorsinnaagama filmilioriartorlunga, hotelimiillunga taavalu, and just do what I love. Just do what I love. Qujamasunnaqaaq that I came this far. Taava taamatut pisoqarnerani, I wanna go even further. I wanna go even further. Alright. Pingasut qaqeqqammerpaa 2 timer cirka maanga angaluvugut. Aajuna massakkut peqanngikkallarpoq harddiskisiniarput illoqarfiup iluani. Taamaattoq qanittumi tikeqqammerpunga maanga initsinnut puujaaqqammerpunga aajuku pisatukujukkak tukikujuppoq. Kisiat massakkut Rådhusplads eqqaani orpik ikinneqarpalulerpoq sisammissaani. And let's go there. Er I klar til, at vi får tændt juletræet? En gang til. Skal vi så få tændt det juletræ? Ja! Godt. Godt, så tror jeg efterhånden, at vi har fået julemanden helt op af stigen. Jeg tror, han er rimelig godt veludhvilet, for han har sovet hele sommeren oppe i Grønland. Og nu er han altså kommet hele vejen fra Grønland her til vores København for at fejre julen her og for at være med til at tænde vores juletræ. Fem, fire, tre, to, en. Nu, julemand! Rigtig glædelig jul til jer alle sammen. Ha' en dejlig jul. Tarajoqalissaaq, vloggi naggaserniartariaqalissaaq. Man, oh man, what a trip. Aaleqatiga aamma ajunngitsununni. Qanoq misigisimavit? All right. Man, oh man. Man, oh man. Whew. Vaalimut qujanarsuaq. Qujanarneq oqaasii annikippoq taamatut imatut tatigineqarluta taamatut suliartortitaasimagatta peqatigiiffimminngaanniit suleqtinninngaanniillu. Taanna, that in itself is amazing. Aappaattut suleqaterput takkutinngitsooqqaarluni aatsaat pisinnaasussaammat anguit ilaasussaareerpoq qanorluunniit. Taava kisianni Hans Peter Pye tikissinnaanngereerama aatsaat uanga pisinnaalerpunga taamaammat. Nammineq bilitsineq akilerpara tassanngaanniit takuneqarsinnaalereerpoq qanoq annertutigisumik pingaaruteqartiginersoq inuttaanut. Taavalu pisinnaanngimmat, I hope, neriuppunga, I could feel his shoes paarlattaatut. Paasisinnaavara qanoq inuulluaqqusineq Vaaliminngaanniit Kalaallit Nunaannut inuttaanut qanoq pingaaruteqartiginersoq. So, thank you so much. Aappaattut kammalaatit ilaquttallu. Inuit naapittagarpagut ilaquttagut taavalu kammalaatit. Takoqqillunga aamma kammalaatima allap ataataa aamma naapippara. The funny thing is, una kammalaatiga iluamik face to face takorpiarnikuunngilara, ataasiaq takunikuuara. Taamaallaat una kammalaatiginerput allaqatigiinnikkut pinikuuvoq ukiorparujuit immitsinnut tatigilluarpugut taavalu soorlu arlaannik uummammioqarsimagama oqaaseqarama oqaatigiuaannarsinnaavakka kisianni inuttaanut pinnikuunngisaannarpara. Ataataa Vaalimiikkatta naapikkakku, I spent more time with him than I ever did face to face with my friend. Taanna quianalaarpoq. Taavalu ilaquttat ataataga nulianngualu ilagilaarpakka. Taavalu Kiumi nalunngilluagaq takoriasaarpara aamma. That was funny. Saangalanerput nuanneqaaq taavalu aamma ippassaq sapaammi tikereerluta kalaallit illuattaajussuit iserpara, Københavnimiittoq. That was fun too. Taavalu orpik ikittup takuarput, like, weekend tamaat. That was amazing. I was amazed. That was nuann'. Aliikkutaqaaq. Neriuppunga aamma taamaalilluta misileeqqikkumaartugut marlukasiullunnuk immaqa. Imaluunniit tullissai, the next generation misiliiumaarput. Qujanarsuarlu isiginnaalaarsinnaagavit, vlogi tamaanga killittariaqarpoq. Video tullissaani takoqqikkumaarpugut.